łe młerścich rabłyśnikach. Na Ely, na Głęłogórze bełe dewni gniezda straśnych rabłyśników. Ciej łekrąt są na wałach rozbił i ledze na brzyk są weretele, to ti rabłyśnice ich złupile i w płejmoni brele. Było to tak zwony prawłe brzegłewy bite. Papież Innocenty IV płesłył pewnego roku jednego kardynała z głową świętej Barbary do duńścigłe króla, swego dewnego drecha z szkulnych czasów razo odbetych w Paryżu. Tym królo był Eryk VII. Kardynał przebył z relikwią do Duńści, ale tom królej nie był, błełen przed młerowim wiodra łycek do Szwecji. Tak ten kardynał dali do nigłe, ale na westrzutku młerza płerwył jego letci statk łekropny wicher i zagnył głę jaś na brzyk płemłerści. Łekrąt rozbił są łe podłedny ławę, a ny rabłyśnice zabrale mu tę świętą relikwio i zaniósle ją do Gduńska. A jego somygłe łeni za wysoką samo łeddele na robłete do małego miasteczka. To są nazywał Łzana. Ty kardynał musił dłydzi lata ziarna krącec, jaś pewnego dnia tą stroną przeiździł kłenno biskup Płemłerści. Ten cił, jak kto spiwył, salve Regina. Tak łen płesł zazdrzec, co by to miało znaciec. Tej łen sołe wsiedcim dowiedzył i łedjachił do ksąca Świątopełka. Świątopełk sum z Gduńska zajachił do kardynała i głebaru przepresił. Łen łykerył złocińców i pojmony głe kardynała ływelnił. Ten mu łeddył zwdziąsno z cegłową świętej Barbary i książę łedwiózł ją do swego nepeśnisiłe grody, do Sartowic nad Wisłą. Kardynał płewrócił do Rzemły i Erikłewy zawiózł później inną relikwią dla questua, chteren łen wnedy zbłydowył. Tej książę Świątopełk wedył rozkaz, że w jego ksiąstwie prawłe brzegłewy bite je na zawdę z kasu wuny. Ale ny rabłyśnice dali płatajemno łekrąte i ledzy na pedele. Tej książę ich zaciął ni na ziarte tropiec, jaś w końcu le ich mały garstka łesta na Płemłerści Głęłogórze. Ti łeni tyś wnet w wedzinole i w niedalecim kłesialenie lełed nich płełestył zielozny róg, chternym łeni są złe ływele. Ciej łeni na wieczór chcele są łydac na łetwarły młerze. Ten róg jeź dzysy to mnie widzec. W Bukłewie u stóp ti Głęłogórę płestawił książę cedowną kaplę, co neswiątsi Maryję Pannę, a we Łzanie ziarnowści kleśtur. Łet tego ciasy u rabłyśnikach młerścich i nicht nic kwicy nigde nie cił.